yang dibuat oleh Vic. Ngomong-ngomong, apa aku jadi botak kayak gini? Nah, itu namanya botak dajal. Temanku Besti, ya langsung Bestiku botak dajal. Besti ini dajal. Ini wancil double coy, karena coy langsung melehoy. Saya kira aja tak terbiasa untuk berpura-pura. Ama ya guys, sudah tampilnya sama us. Ayo bubu, aku pasti bisa bubu. Ngomong-ngomong, bubu itu nama boneka aku ya, yang beruang. Kalian belum tahu. Iya, karena aku jarang kasih lihat. Asal sih namanya tuh Bonbon. Cuman aku kasih aku gak ada namanya dari bubu. Kenapa Bonbon? Si Bon nama aslinya tuh Bonbon, cuma nama sekarang ganti jadi bubu. Kenapa? Karena temen aku juga ada yang punya boneka teddy bear, namanya bubu, namanya Bonbon. Daripada ya gitu kayak guys ya, persahabatan kayak gimana. Jadi aku yang ngewe, iya yang si Bonbon teh jir lah, jatuh mulu. Ih, RO jet guys, RO jet. Ada teteh Rose. Aku teteh bau banget. Tapi amit dah aku ih. Aku kalau ketemu teteh Rose, aku mencubit pengen jadiin kakak. Kalau ketemu Bang Toba, bungting aku ketemu Bang Toba. Bang Toba mah amit aku ketemu Bang Toba. Teteh Rose dan ojek teteh Rose. Aku teteh Rose. Aku tuh pernah guys mainnya Bros tahu hampir mahal. Jadi daripada aku gabut, aku main tower yang bukan gak main tower Bros tower lagi. Ini kesini kah? Oh iya bener. Langsung ngapung. Temen aku ketemu Bang Tobanya, amit aku udah ya sebenarnya mah nggak apa-apa, cuman aku malah suka sama Bang Toba teh. Kenapa? Karena Bang Toba mah jaya ke teteh Rose teh. Aku mah nggak suka ke Bang Toba teh. Nah sih dan itu teh ya si Toba, Bang Toba mah miring dikit gak ngaruh. Aduh, miring dikit hijau. Layarku retak di babet guys, di babet. Mama diam.
saya jadi gak jatuh. Oh, berarti di situ harus ngomong jaya. Aku biasa berpura-pura. Nah, ngelag gitu. Nah, ngelag untuk aja. Tinggal pada aku. Nice. Kalau AI, oh bukan nanti ya. Oh, berarti waktu aku teh kalah teh, waktu mati teh, merenanya, meren. Tak kita terus-terusan kena meren. Jaya, aduh, udah ngomong jaya aku teh. Kayaknya ya, saya bakal kita mati. Kenapa coba aku bilang gitu? Aku lagi labuhan wae, tamat kumah. Mau tamatin gimana? Aku teh pernah mau kelas sama Kak Shitil kayaknya. Aku teh nggak tahu nih akun akun Robloxnya. Semoga kalau video aku FYP aku bikin video ini, semoga kasih emot kasih tahu ya. Ngomong kalau FYP kasih tahu ya. Aku dinya kok. Aku nggak buat kontennya, cuman pengen kayak hidup aja kayak gimana teh. Kenapa coba aku jadi konten kreator? Rasanya aku nggak peduli sama konten kreator teh. Aku bakal berarti guys sama yang biru itu, karena kalau yang kuning aja aku lebay. Gimana kalau kuning karena aku itu belum sering main tower di Roblox, karena aku mah orangnya teh mageran, jadi malas buat main-main teh. Jadi aku kalau punya temen kepala botak tuh, nah pas aku menghilang guys, enggak ini tuh ada hello juga cantik botak guys, cantik tapi botak. Coba ayo itu apa tadi aku lihat Lia Andara, aku di sekolah di Lia Andara. Iya dong, temen aku sama jatuh lagi. Wow, ayo botak, aku tungguin botak, sama botak harus menunggu. Nice. Botak pink mawas. Oh, ini nungguin. Ayo botak pink. Wow. Jatuh. Botak pink nungguin lah ya. Setelah nunggu ya botak pink ya. Oh, botak pink. Pinky. Botak pinky. Ya. Botak pinky bukan botak dongeng. Botak pink nunggu. Oh, nunggu di sana dia. Makasih botak pinky nungguin aku. Ya botak pink. Pink. Ayo pink. Aku di sini pink. Ayo pink, aku di sini pink. Belakang kamu pink, aku pink. Oke.